Ouais. Donc, je continue la correction de TD numéro 2. Maintenant, je vais corriger l'exercice numéro 4, série 2, math 1, IHEC sous. Donc, soit la fonction définie par, ça a des fonctions là, exponentielle x au carré, ln de x. Si x elle est supérieure strictement à 1, ou elle prend 1 si x elle est inférieure ou égale à 0. À 0. À 0. Vérifiez que f dérivable sur R est calculé f' de x. Donc, je vais dire x au carré, ln de x. Oui. Au carré, ln de x. Mais attendez donc la fonction taille chenille. F de x. Donc, on a la fonction taille. F de x égale à quoi? Exponentielle x au carré, ln de x. X au carré. ln de x. ln de x. Elle est obtèche. Si Si x est supérieur à 0. Strictement supérieur à 0. Elle prend 1 si x inférieur égal à 0. égal à 0. 0. شنو اطلب مني من الاول؟ Vérifier que f est dérivable sur toute R et calculer f' de x. نعرف اللي الليميت en fait نتاع juste هذه فورمولا الليميت نتاع x à la puissance alpha ln de x وقت اللي x tend vers 0 هذه باش تطلع ايجال z ايجال 0. هو اون فيت شنو باش نعمل يعني تو نجم نعمل ايتود دو كونتينيتي في الزيرو. نجم نعمل ليميت دو اف دو اكس lorsque x elle tend vers 0 plus. باش نثبت ايتي لازم نلقاها 1 ايتيغال ليميت دو كوا Limite du exponentielle x au carré. x au carré ln de x. وقت اللي x elle tend vers 0 0 plus. اسمعني توا هذه x au carré ln de x قلنا هكا ديجا هي الليميت نتاعها ايتيغال 0 واكسبونسيال 0 قداش؟ اكسبونسيال 0 ايغال 1 فوالا. واذا كان اني باغ اكزومبل نجم نقول اللي ليميت هي بيدها ا غوش ايتيغال ليميت ا دروات. معناها لو كان نعمل نفس ليتود باش نعمل الليميت دو اف دو اكس وقت اللي اكس elle tend vers 0 moins مو ايغال 1 هي ولا؟ ايغال 1. Oui. دونك شنو باش نقول؟ باش نقول الليميت دو اف دو اكس وقت اللي اكس elle tend vers 0 plus هي بيدها ليميت دو اف دو اكس وقت اللي اكس elle tend vers 0 moins. et du fait شنو نقول انا؟ نجم نقول كو اف est contenu en 0. En 0. Fonction taille, elle est contenue en 0. هو توا حاجته بالétude de dérivabilité. Vérifier le dérivable sur R. Donc, زين نعمل l'étude de dérivabilité au point 0. Donc, شنو باش نعمل؟ زين نعمل limite de quoi? Maintenant, on va étudier. Limite de f de x moins f de 0. Étudions quoi en fait la dérivabilité de f en 0. باش نعمل limite de f de x
moins moins f de f 0 de 0 sur x moins 0. بعدين مش نعملها وقت اللي x elle tend vers 0 plus صح؟ خاطر في 0 moins ما عنديش مشكله يقال 1 يقال كوا هذه ديجا نعرفها الاف دو 0 هي قداش قيناها 1 oui و اف دو اكس يقال كوا دونك شنو تولي لنا exponentielle du x يقال الليميت دو كوا exponentielle x au carré ln du x exponentielle x au carré ln du x هيك ولا moins 1 moins 1 sur x moins 0 sur x ah oui هذايا شنو قلنا هذايا التون فير كوا en fait زي مش حسبناها هذيك الاكسبونسيال x au carré ln du x اي قداش قيناها اختبر هذه بكلها قداش قيناها ما قلنا هذه التون فير زيرو هذيك قيناها زيرو اكسبونسيال دي زيرو ايوه 1 موان 1 باش تعطينا زيرو واذا كان ايوه واذا كان زيرو باش نعمل زيرو سور زيرو سي اون فورم ديتيرميني اون فورم ديتيرميني نلقى زيرو سور زيرو سي اون فورم انديتيرميني باهي دونك لنا نحاول ما نلقاوش حكايه معناها ما نجمش نعمل ترانسفورماسيون تاع الفونكسيون هذه اسمع مش قلنا نجمو نستعملوا ليكيفالون وي on va le temps vers 0 en fait اني نعرف الفوازيناج دو 0 اللي exponentielle x moins 1 équivalent في 0 للx صحيح ولا؟ وي donc exponentielle x au carré x au carré ln de x moins 1 équivalent في 0 لشنو؟ équivalent لهذا معناها ما هو x exponentielle x équivalent à x ولا؟ donc l'exponentielle x carré ln de x équivalent à quoi؟ ما هذا بطبيعته il tend vers 0 équivalent à x carré صحيح ولا؟ ln de x carré ln de x دونك اذا كان حنعوضها الفونكسيون نتاعك شو باش تولي دونك هذه شو باش تولي لنا en termes de تيغال à quoi donc تيغال limite مو الفوقاني باش نعوضوا ب x كاري ln de x صحيح ولا؟ وي تيغال limite de x au carré ln de x sur x. Donc x tend vers 0. Je peux simplifier par x là. Oui. Donc je t'apprends x ln de x. Voilà. Donc égal à quoi? Égal à la limite de quoi? Limite du x ln de x. Donc x tend vers 0. وهذا x ln de x شنو؟ x ln de x. Déjà, قداش؟ يتقال à 0. Égal à 0. C'est une limite finie, voilà. Oui. C'est une limite finie. Et deux points. Pour point, je me colle.
On peut donc changer que f est dit f est dérivable en 0 plus هيك ولا de fait en 0 خاطر ما نجمش نعمل l'étude في 0 moins égal à 1 c'est une constante voilà donc شنو باش نعمل donc لنا وقال لي étudier la dérivabilité vérifier que f est dérivable sur r et calculer f' de x donc là f شنو نقولوا là donc f est dérivable sur r هاد باش ناخذ الفونكسيون تاعك معناها si x elle est strictement supérieure à 0 f de x نتاعي égal à quoi fx égale à exponentielle x au carré ln de ln de x هيك ولا؟ oui. juste نفكرك في quelques formules là. كيبدا عندنا exponentielle de u de x est égal à u prime de x exponentielle u de x وكيبدا عندنا f fois g en termes de formule est égal à f prime fois g plus g prime f g prime f d'accord هذوما هما حاجتي بهم تاع دونك اني توا حاجتي بالاف بريم دو اكس حاجتي بالاف بريم دو اكس مو عندي اكسبونسيال ان فيت ولا مو باش نديريفي باش نعمل اكس او كاري ln دو اكس اللي هي او بريم اللي نعملها ديريفي هيك ولا فوا اكسبونسيال اكس كاري ln دو اكس سي بون وي هذه باش نتعامل معها على اساس اف وجي هذه اف وهذه جي تيجال ا كوا égale à 2x ln de x 2x صحيت ln de x plus quoi plus 1 sur x au carré fois 1 sur x fois 1 sur x 1 sur x بعد simplifie par x fois exponentielle x au carré ln de x égale 2x ln de x plus x, d'accord là? Oui. Fois exponentielle de quoi? X au carré ln de x. Et en fait, f' de x, وقت اللي x si x elle est strictement supérieure à 0. كي تبدا الاكس inférieur égal à 0 معناها si x inférieur égal à 0 mon f de x égal à 1 ولا؟ égal à 1 معناها كي نعمل f' de x égal à quoi؟ prime de x égal à 0 معناها نجم نعمل f' de x égal حط لي deux conditions وقت اللي f de x égale à 1 f' de x égale à 0 égale à 0 donc f' de x est égal à 2x ln de x plus x fois exponentielle x carré ln de x si x supérieur à 0
ou elle prend 0 تاخذ 0 إذا كان x inférieur égal à 0 avec فاش نجم نعمل l'étude de continuité. Vérifier que f est dérivable sur R et calculer f' de x. Ça comme le calcul de f' de x. بعد قال لي la fonction f est-elle de classe C1 هذه؟ Oui. Est-elle de classe C1? Mais في الكا لنا donc لنا on doit étudier نرجع لنا ماكش عندي troisième question لنا Deuxième question. Deuxième question. Je comprends F. Mais on dit F est de classe C1. De classe C1. Si et seulement si. On a deux conditions pour dire F est de classe C1. Le F ça لازم تكون dérivable ou de classe C1 au point 0 ou sur R تكون dérivable sur R اللي هي déjà vérifiée. On a déjà prouvé le F est dérivable. Dérivable sur total. Vérifié. كان قال لي de classe C2 وقت نقول لازمها deux fois dérivable. De classe C1. ولازم en plus لازم الفونكسيون f' de x لازمها تكون continue sur R. معناها فونكسيون جديدة هذه لقيتها. وين هنا الفونكسيون جديدة لقيتها. هذه. فونكسيون هذه. ما عندي ولات عندي فونكسيون جديدة ولا؟ Je dois prouver la fonction هذه elle est contenue sur R. C'est bon? Mais là c'est bon, vérifier احنا. معناتها نقولوا دو كلاس سي 1 نعاود نفكرك دو كلاس سي 1 لازم تكون ديريفابل سور ار والديريفي نتاعها تكون كونتينيو. دو كلاس سي 2 لازم تكون دو فوا ديريفابل والديريفي سكوند لازم تكون كونتينيو. اوكي لازم نطلع ديريفي سكوند ونفيريفي اللي هي كونتينيو هذيك كي تكتب دو كلاس سي 2 يعني توا عندي ديريفي بريمير. شنو لازمني نعمل توا لنا؟ باش نفيريفيه لازم نعمل ليميت نتاع دو كوا ليميت دو اف بريم دو اكس وقت اللي اكس تون فير 0 بلس ايغال دونك ليميت دو كوا ايغال ليميت نتاع الفونكسيون هذه اللي هي باش نكتبها لنا égal à 2x ln de x plus x باهي خلينا نبداو واضحين فوا اكسبونسيال x au carré ln de x خلينا نبداو بشوي بشوي هذايا ساعة قلنا 0 x carré ln de x moins 0 voilà. Oui. Ou l'exponentielle de 0 هذا كله 1 l'exponentielle de 0 ولنا عندي هذا 0 و ln de 0 بلس قداش نكتب 0 بلس هذا مو الانفيني مو الانفيني فوا 0 فوا 0 هذا الكل باش يعطينا 0 بلس 0 هذا 0 و0 فوا 0 و0 فوا 1 باش تطلع ايكال 0 اللي هو ديجا اف دو 0 اللي هو ديجا اف بريم دو 0 سامحني
اللي هو ديجا اف بريم دو زي دو زيرو. دونك لنا اللي هو ديجا تيجال اف بريم دو زي دو زيرو. مو عندي في البوان زيرو وعندي هكا ايجال خاطر لنا هيك ولا عندي زيرو. دونك كونتينيو في زيرو بلس ولا وي اف اي كونتينيو en 0 plus d'où non est-elle de classe C1 اي دونك اف اي دي كلاس d'où contenu sur R d'où نحكي على F prime لنا d'où F prime et contenu sur R. Est-ce qu'on arrive à vérifier ça? Vérifier الثانية. نجم نقول دو كلاس سي 1. وي معناها الكونكلوزيون نتاع شنو؟ اف اي دو كلاس سي 1 سور ار. اي فوالا. معناها الاف نتاعي اي دو كلاس سي 1 sur R. فهمنا كلاس سي 1 خاطرها نعاود نفكرك خاطر الاف ديريفابل une seule fois والاف بريم هذه ديريفابل سور ار هيك ولا؟ وي والاف بريم كونتينيو صح تقول اف بريم كونتينيو كونتينيو زيرو بلس sur R contenu sur R. Voilà. هذاك على شيء دو كلاس سي 1 sur R. لو كان قال لي كلاس سي 2 اكزومبل لنا قال لي كلاس سي 2 je dois démontrer que le f deux fois dérivable sur R. Autrement, f prime ou f seconde existe en deux fois dérivable. Aussi, f seconde elle existe. Le f seconde taille, fonction taille, contenu sur R. واضح الكونسيبت. Et quelqu'un donc j'arrive à démontrer donc la démarche. Donc la fonction est telle de classe C1 qu'on arrive à démontrer les de classe C1 sur R. La fonction f est-elle deux fois dérivable sur R? شو مسيو؟ نعملوا ديريفي نتاع البروميير نعاودوا نعملوها ديريفي مرة أخرى. صحيح. voilà. Donc لازم نشوف est-elle deux fois dérivable. ما هذه الاف بريم je dois prouver اللي هذه dérivable. هون عندي fonction ولا؟ Oui. Ça revient à prouver la fonction هذه elle est dérivable. نعملوا نفس الحكاية. أي. donc لنا شنو لازمني نعمل؟ إذا كان je vais revenir sur la démarche suivante. Donc هو لنا قال لي est-elle deux fois dérivable? في التروازيام لنا احنا أي تروازيام كيستيون. في التروازيام كيستيون نجم نقول هيك نقول كو f est deux fois dérivable sur R وقتاش si et seulement si يلزم ال f prime et لازمها تكون dérivable sur R. فهمتش معناها كي معناها دو فوا ديريفابل معناها الديريفي نتاعها ديريفابل. Ça revient à faire quoi لنا في 0 بلس؟ لازمني نعمل ليميت دو كوا؟ لازم الليميت دو f prime de x
moins f' de 0 sur x moins z. هذه نعملها في الفنابور في الزيرو في الزيرو بلس اللي هي تيجال كوا على الليميت هذه ما هو ديفيني هي سور سامحني معناها هي ديريفابل سور لو ريست. تقعد لنا باش نعمل ليتود دو ديريفابيليتي في الزيرو بلس يجال كوا. اعطيني الاف بريم دو اكس اللي كتبناها الفوق اللي هي 2x ln دو اكس بلس اكس هيك ولا؟ اللي هي شنو est égal à 2x ln de x plus x هيك ولا؟ fois exponentielle de x au carré ln de x. Voilà, divisé sur quoi? Moins f' de 0. f' de 0 قداش؟ اللي هي déjà كلكنا. تيجال à 0 hein? Oui. Moins 0 sur x moins z 0. اسمع هذه هو اول حاجه نجم نخرج اكس اون فاكتور من باش نخرج اكس اون فاكتور شو باش تولي تيجال كوا تيجال ساعه اكس فاكتور دو 2 ln دو اكس بلس 1 باهي. وهذه بكلها مش قلنا ايكيفالون في الزيرو للاكس او كاري ln دو اكس تضربها في الاكس au carré ln de x divisé sur quoi là? Faut diviser sur x. Moins x moins 0. Là, je me simplifie par x. Par x, oui. Ah, voilà. Donc, je dois dire la limite de quoi? X, ça tend vers limite de quoi là? On va dire x. Elle tend vers 0 plus. Égal. Bon, j'arrive à simplifier. خلينا نعوض على التو. في الزيرو بلس صح؟ ln في الزيرو بلس. ln de 0 plus moins l'infini. هذا هي moins l'infini. Moins l'infini plus 1. Hein? Donc هذه كلها moins l'infini. Moins l'infini. وهذه x au carré ln معناها 0 fois moins l'infini. 0. Ah, ou 0 fois moins l'infini. 0. Je pas les moins l'infini plus 0. مش forme déterminée 0 fois l'infini fois moins l'infini hein. Les. Avec plus l'infini fois moins l'infini forme déterminée. Donc là je crois diviser 0. Et c'est une limite finie. تبقى لي موال انفيني. كيفاش موال انفيني؟ باش تضربها في الزيرو. موال انفيني فوا زيرو. انت عندك اكس او كاري الان دو هذه فوا موال انفيني. هذيك باش تبقى لي زيرو والاخرى موال انفيني فوا زيرو زيرو سي. معناها سي ليميت فيني. ايش نقول لنا؟ وي. دونك لنا اف بريم اي dérivable en 0 plus et voilà d'où dérivable sur R voilà et conclusion tâche ni en conclusion tâche que F est 2 fois dérivable 2 fois dérivable sur R. Voilà. Donc, on arrive à prouver et le fonction taille est 2 fois dérivable sur R. Voilà. Donc, comme ça, on achève